Tar éis dóibh ní mí a chatha bord an stáisiún spáis idirnáisiúnta díal na Spásairí NASA, Butch Wilmore agus Suni Williams halamh an domhain inné, agus idir spás capsúil SpaceX criú-9. Converts an stáisiún spáis idirnáisiúnta an 6 láid bhí a bheitheh fiche agus idir bord spás capsúil Boeing dar bannam Starliner. Bhí Wilmore agus Williams ceapaí 8 lá a chatha bord an stáisiún spáis, ach chuir scethe hélium sa Starliner isteach an blan. Mar thura bharta NASA go bhfuilech an spás capsúil domhan gan an bhirt bord. Cuireann cheacht bháile na Spásairí coppla uaid agus mar tharla se chaisiad 8 lá ann. An spás capsúil SpaceX criú-9 an stáisiún spáis an tachtain se agus burt Spásairí eile bord. Dag an cethir le chéile agus hurling an spás capsúil amach ó chós na Florida inné.